أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, narandise ye Fatiha, on va commencer le Fatiha. On commence Fatiha, on demande à Allah subhanahu wa ta'ala pour nous donner beaucoup de choses, bonnes choses, bonne santé. Et Allah nous protège contre les mauvais, contre les gens de mauvais cœur, contre les ennemis. On demande Allah subhanahu wa ta'ala avant le darasa, ngaridjo trendeza e Fatiha, riombe Mwenyezi Mungu yarihifadhwi ne maadui, Mwenyezi Mungu yarihifadhwi no wendza ze roho mbi, Mwenyezi Mungu yarihifadhwi no wendza ye ze roho za nkutsu, shifuba moro, ngaso harumwa ze ntsihu nyitukufu za ho mwezi wa Shaaban. Yapvo ntsudjo latsa wakati, bismillahir rahmanir rahim, hauka ramba eri darasa ya leo ngiyo na secret zindji, ngiyo na ndrongoo zindji. Ngamdjo muzisani mna question mtiti, basi mna question mtiti. Ekaya ngamwishiya ndro. Apvasa inu ngarindjiyao ndziani, ngarandisao. Bismillahir rahmanir rahim. Mna question mtiti, nyi mlo YouTube, les gens de YouTube là-bas. La voix, c'est bien, la voix, le voix, comment on va dire, la voix ou les voix, alhamdulillah. Umuhimu msamdjuwa ka le voix. Et le voix là-bas, c'est bon, YouTube, mashallah. Et ici, Facebook, eka c'est bon, voix ngedjao, eke sauti ngedjao, neke image ngedjao, ili ridjo handisa, ngani muzisoni bo watukufu. Une question, je vous posais avant le Fatiha. Deux questions. Première question, si vous avez de l'argent, tu veux faire mosquée pour les gens, pour faire la prière, et tu veux faire l'hôpital pour soigner les gens, pour aider les gens, et tu veux faire madrasa pour enseigner les gens la religion, pour connaître la religion, pour connaître beaucoup de choses. Et c'est quoi que tu vas commencer pour construire ? C'est ça la question, première question. Les questions la handani, c'est ça. Je vous posais une question avant le daras, parce qu'on attend 2 minutes pour les gens pour venir, pour venir, pour venir, pour venir nombreux. Je demande deux questions. Première question. Si tu as de l'argent, tu as de l'argent, tu veux faire mosquée pour les gens, pour faire la prière, et tu veux faire l'hôpital pour aider les gens, et tu veux faire madrasa, école coranique pour enseigner les gens la religion. Et c'est quoi que tu vas commencer ? Watukufu, ngamina masuala mayili basi, raha ridjandise darasa. Le suala la handani ndalinu. Eka ngawena mapesa, Mwenyezi Mungu haunika mapesa, haukusudia ye mali ngaweniyo. Mungu haunike bahati, haunike mapesa. Ngawena projet ya ndrongoo ndraru. Ngotsaho wahe msihiri. Mkiri. Musikiri. Ngwandzo wahe msihiri, wandru wado swali. Na ngodjo zo utukufu wahe mndru ya waha msihiri. Deux, ngwandzo wahe lapitali. Udo, wandru wado angaliwa. Uwa wade wangaliwa. Apvaho kanga mwade wangaliwa. Na ngodjo utukufu wa mndru yasaidia, mndru ulo mwade yasaidia, wandru walo wawade ngodjo utukufu. Ngwandzo wahe lapitali. Trois, ngwandzo uwahe madrasa ya usomesa wandru ye dini, wadjuwe Usilamu ne dini. Na ngodjo utukufu wa mndru ya waha madrasa, wandru wasoma ye dini ya Mungu wayileneza. Hayizo ye question, première question ngiyo pvanu. C'est quoi ? Et tu vas commencer quoi ? C'est la mosquée ou le madrasa ou l'hôpital ? Izo ye question tsiyo tsitrende tsimuzisani, yo nde question ya mwando. Ngamono wandru wandiso djibu, owalo YouTube. Mashallah, ngwadjibu wandru. Ngamono masuala ngayadjao sur le YouTube, je vois les commentaires là-bas sur le YouTube, mashallah, beaucoup de nombreux là-bas. Et je vois ici sur le Facebook, mashallah, nganimono ni pvanyu, Facebook, mashallah, ngazenda. Izo yo nde suala ya mwando, halafu mndru yadjeleze. Réponse avec udjeleza. Tu répondre et tu expliques pourquoi. Après, on va commencer le darasa. Dans une minute, on va commencer. Ngamwandzo mndru ya répondre, yaeleze ye sababu. Mndru yatsi madrasa, bahi. Ngamwandzo mndru yaeleze madrasa, au kabo fundi, djau, djau, djau. Ye réseau yaho lo niyo, votre réseau ça. Au wambe l'hôpital, au kana, ye réseau lo niyo, djau, djau. Au wambe ndo msihiri, au kana, djau, djau. Ngamwandzo mndru ya répondre, yareleze. Si wandru rudunga weze commentaire zahanyu. Si wandru rudunga we darasa. Riwone ye réseau wareleza. Riwone ye sababu wahamba ndo msihiri. Au ye sababu wahamba nde madrasa, au ye sababu wahamba nde lapitali. Mndru naeleze, mndru navumbuwe, yarudi tsena, yareleze, e mana hindrini watsunguwa uka nde madrasa. Au mana hindrini watsunguwa nde lapitali. Au mana hindrini watsunguwa, andzo mndru yareleze, sontsi pia bo watukufu. Yo nde question ya mwando ikao ngaripozeo avant le darasa, c'est, je vous donne une minute, 2 minutes à répondre à cette question. Après, on va commencer le darasa, bi'idhnillahi ta'ala. C'est ça le premier question. Et le deuxième question, le deuxième question que je vous demandais, ye question ya pvili, bo watukufu, c'est quoi les choses que tu rappelles que ton professeur ou ta mère ou ton père, il a déjà dit avant, mais tu rappelles cette mot jusqu'à maintenant. Et cette mot, il a fait quelque chose dans ta vie. C'est ça le deuxième question. C'est quelle chose que tu rappelles dans la tête que ta mère ou ton père ou ton professeur, il a dit avant des années, et maintenant tu vois la vérité et tu rappelles cette mot. Ye deuxième question, bo watukufu, haina mndru yapvo tsudjwandza mndru anambiye. Ye ndrongoo ikao mdzadze haho, au mbaba haho, au fundi waho, haparo hwambiya, hale. Ze ndrongoo izo zibaki hwetswani haho, hata apvasa, ngozesheleyo, ngoziono ka kweli ze ndrongoo izo ngazidjiriyo, au ze ndrongoo izo zidjiri, au ze ndrongoo izo ngizo duniani pvanu, pvoko kudja zidiwaza ze ndrongoo izo omsomo wo endawo. Mwandzo nione ze mémoire zahanyu, ikapvanu ze mémoire zahanyu kazidjatrilwa gashi, ikapvanu ze mémoire zahanyu kazidja congélewa. Ngamwandzo nione bo watukufu, mndru yanambiye, iyo nde question ya pvili, comme ça après on va commencer le darasa. Question ya pvili, mndru nanambiye. Emba ndrongoo wesheleyao hale wakati waka motro mtiti, avant, le temps que tu es petit ou tu es jeune, c'est quoi les choses que tu rappelles que ta mère, elle t'a dit, ou ton père, il a dit, ou ton professeur, il a dit, et maintenant tu vois la vérité. Et maintenant tu rappelles, ah, ma mère, elle m'a dit ça avant des années. Ou mon professeur, le fundi là-bas, le cheikh, il m'a dit ça avant. Maintenant, je vois ça. Ou non, mon père, il m'a dit quelque chose. Mais avant, maintenant, je vois cette chose. C'est ça, le deuxième question. C'est quoi ? Mwandzo mndru yanambiye bo watukufu nyontsi pia, mba ndrongoo mbaba haho, au mdzadze haho, au mdzadze haho, ikao haparo hwambiyayo, au fundi waho, apvasa inu ngoyiwono uka kweli zila ndrongoo, au ngozesheleyo. Ngamfikiri bese mnaelewa. Yaelewa ye question ngudjo djuwa taper pvalo harimwa ye j'aime. Ngudjo djuwa taper reka nde bleu, reka nde rouge, ngudjo djuwa ya taper pvala, utaper ye bleu ne rouge, eka hunelewa izo nauzisa le suala. Ilo ndile suala la pvili, ili nione ukana haina mdzima apvo ngena mba ndrongoo yaisheleyao mdzadze hahe yaparo mwambiyayo, au ngena mba ndrongoo yaisheleyao mbaba hahe yaparo mwambiyayo, ya maana, yendza faida, au ngena mba ndrongoo ho itswani, yaparo yaisheleyao, yaparo ambiwa ni mfundi wahe ho shioni, au fundi wahe ho likoli. Yapvo ngamdjo sentir uka owandru wahe darasa, ze mémoire zahao, kazitsi 2 gigas, c'est pas 2 gigas et c'est pas 1 giga, mais c'est 8 gigas. J'ai besoin de connaître si vos mémoires, c'est plus de 10 gigas et plus de 20 gigas. C'est quoi les choses que tu rappelles de ton père ou ta mère ou ton professeur qui a dit avant et maintenant tu rappelles que, machallah, mon père, il m'a dit de ça, ou ma mère, il m'a dit de ça, ou mon professeur, il m'a dit de ça. Il y a des questions, c'est ça la deuxième question. Après, on va faire le doua. Après le doua, on va commencer le darasa. Comme ça, les autres vont venir, inchallah, un peu, un peu, jusqu'à nombreux. Watukufu, ngaridjo hwandisa, tsi hale pvanu ye dua. Nanyi mwe voti, mwe rivumbulia ze habari za ye masuala, e ngodjo trendo ufanye l'hôpital, c'est l'hôpital. Madrasa, c'est ça la première question. E ya pvili, rimwambiani msanga mdjuwao nyontsi pia, haina mndru yareleze, mba ndrongoo yaisheleyao, yaparo ambiwa ni mdzadze hahe, au mbaba hahe, au fundi wahe, yaparo mwambiyayo hale, apvasa inu ngwesheleo ze ndrongoo izo nguono, ngazidjiri duniani, au ngazimhundrao, au ngazihundrao wandru, sha ngwesheleyo ze ndrongoo izo. Iyo nde question ya pvili bo watukufu, hauka iyo ndrongoo ndjema, eka mndru haisheleya mbaba hahe, c'est bonne chose, quand tu rappelles bonne chose que ton père il t'a dit, ou tu rappelles bonne chose que ta mère t'a dit, ou tu rappelles bonne chose que ton professeur il a dit, yani, ça veut dire c'est mieux. Ça lui donne beaucoup de choses. Même s'il est décédé, il va donner beaucoup de choses dans la tombe. Subhanallah. Yaani, eni sa weshelea mba ndrongo ndjema mbaba haho yaparo hambia, basi ngutsohundra adjiri. Hauka mtrume ndini, وعلم ينتفع به. Allahu Akbar. Ilm, si tu enseignes quelque chose, quelqu'un de choses, et tu rappelles des choses, et tu expliques, et tu fais, ça veut dire, lui, il va gagner beaucoup de récompenses. Subhanallah. Yeka utsoeshelea uka mbaba hangu yaparo namba ndrongo fulani, zinifai, bo fundi. Au mdzadze hangu yaparo namba ndrongo fulani, makalima yawo yanifai, bo fundi. Basi, pvala ngutsohundra adjiri. Reka hafu, reka ngena mo. S'il est en vie ou il est décédé, il va gagner des récompenses. Hau weshelea fundi waho, uka bo bwana nimdunga we darasa. Ngamweshelea uka fundi wangu wa dini yaparo namba ndrongo fulani, ze ndrongo izo bo fundi, zitsobaki wanti yatsi ziwono. Au ze ndrongo izo tsiziwono faida halisi. Au ze ndrongo izo ngamziwono na maana halisi, oharimwa maesha hangu. Ayizo, yapvo heni sa weshelea ndrongo djizo, ngotsongezo wahundru adjiri, wahundru utukufu na thawabu hosoni mwa Mungu Rabbal Alamina. Ayizo naritowe Fatiha, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. Je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Première chose, avant de commencer, je vous aime grâce à Allah. C'est mieux pour dire à les autres, je vous aime grâce à Allah. Parce que le jour de Qiyama, le jour de la rétribution, il y a des gens qui vont venir pour t'aider. Mais c'est pas ta sœur, c'est pas ta mère, c'est pas ton père, c'est pas ton frère, mais les amis pour Allah. Les amis pour Allah seulement vont venir pour t'aider. Mais ta mère, elle va t'abandonner. Ton père va t'abandonner. Chaque personne, il a fait quoi ? Seulement les amis pour Allah. Les amis pour Allah. Si tu aimes quelqu'un pour Allah, c'est lui qui va t'aider le jour de Qiyama. C'est ça dans le Coran. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Chaque personne, il va se rendre ennemi des autres le jour de Qiyama. Tu dis, moi, aide-moi, Allah, aide-moi, Allah, aide-moi. Seulement les amis pour Allah. Si tu aimes quelqu'un pour Allah, c'est lui qui va t'aider le jour de Qiyama. S'il te voit, tu es avec souffrir et il y a beaucoup de problèmes, c'est lui qui va dire, oh Allah, moi je lui aime, moi je lui aime grâce à toi, Allah, moi je lui aime grâce à toi, Allah, et Allah, aide-lui, aide-lui, subhanallah. C'est Allah, il va accepter. Et lui, il va t'aider, il va dire, Allah, c'est lui, c'est frère, c'est pas père, c'est pas mère, mais c'est mon frère dans la religion. Je lui aime pour Allah, je lui réponds action, c'est un peu, je vous demande Allah lui pardonner. C'est ça, Allah, il va lui pardonner. Subhanallah. Demande beaucoup mieux, il faut nous dire, chaque personne pour dire, je vous aime grâce à Allah. Parce qu'on ne connaît pas ce qui va t'aider le jour de Qiyama. Ayizo mi handza, hayini wakati ndo redjeza, nisipvendza, hayini wakati ndo mwambiyani ukana, rehamba, إني أحبكم في الله. Nisiwapvendza hasibabu ya Mwenyezi Mungu, hauka karitsudjuwa ndopvi edjo ridafi, ndopvi edjo ridéfendre, ndopvi edjo ridailia entsihu ya Qiyama, hayina mwanadamu ngutsaho yasaidiwa bangweni Qiyama, karitsudjuwa endo wola mndru umwandzao ha Mwenyezi Mungu, ende djoka hudéfendre ntsu ya Qiyama. Wola mndru pvoko uka umwandza ha Mungu, we umwandza he roho, we umsaidia mba hindru, umsaidia nvu, umsaidia fikira, ngudjo dja bangweni Qiyama dja udaile. Na pvo mdzadze waho ya uzaya, hautrawa katsina haja nawe. Mbaba waho ya uzaya, hatrawa. Iyo nde Kur'ani nde yahamba. E mwana wa mzaya, hatrawa. E mndrumme waho, hatrawa. E mndrumshe, hatrawa. Ze fami, zitrawa. E mndru djoka hudja, ya subuti, ya utsashiye intervention, ya usaidiye, baada he shifaa ya mtrume, basi Mwenyezi Mungu hamba, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Ndo wandru wara Mungu, ndo wandzani, mwaka udjulana, mwaka handzana, hasibabu ya ura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayizo watukufu wa kheri wa djamalifu, ngaromba Mwenyezi Mungu yadjaaliye randzane hasibabu ndaye, risaidilane bangweni Qiyama, ridungane undjia mbepvoni, ridungane undjio harimwa ze neema zahahe Rabbal Alamina. Ngarandisawo Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. On va commencer le Fatiha pour nous tous. Pour nous et pour vous, on va commencer le Fatiha spécial. Maintenant, le jour béni, le jour du mois de Sha'ban, c'est mois béni, mashallah, mashallah. Ngaridjo handisa e dua apvasa yinu, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri. Après, randise e darasa, Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike unono, yarinike undjio harimwa ye mbepvo yahahe. Mwenyezi Mungu yarisamihi madhambi yahatru sontsi pia. Mwenyezi Mungu yaritowe harimwa ze tabu, yadjaaliye hayina ulo harimwa tabu, Mwenyezi Mungu yamtowe. Hayina mndru ikao nge mwade, Mwenyezi Mungu amnike unono. Hayina ulo na haja itsoka yontsi ya haja itsahao, Mwenyezi Mungu amnike haja yahahe. Mwenyezi Mungu yarinike za kheri na baraka. Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema. Mwenyezi Mungu yarinike unono. Mwenyezi Mungu yarinike bahati ndjema. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله. Ngaritowao e Fatiha yinu ya haja yahatru sontsi pia. Wende Mungu wariumba, ya Allah. Wakati unu sontsi pia rikantsi ho malahoni hatru. Haina mndru akantsi hake, nguishiliyo mirongo yahaho. Wandru wanu pia kwadjalala. Wandru wanu pia wa connecté ze telefoni zahawo, wasa wa connecté ze ordinateur zahawo, wasa wa connecté ze télévision zahawo, ili weshile mirongo yahaho bo Mnyezi Mungu, weshile mirongo yahe mtrume wahaho, weshile zahe dini yahaho. Izo owandru wanu wontsi pia, ze roho zinu zontsi pia, ngwadjuwe madzina hawo, ngodjuwo mahala wakantsi, ngoridjuwo sontsi pia, haina mdzima nda djuwo ze haja zahahe zilo rohoni, ngodjuwo ze haja zahahe yalo nizo, ngodjuwo ze bizwi zahahe yalo nizo. Izo ngarihutsahawo ya Rabbal Alamina, harimwa e Fatiha haja yinu, ike haja yahatru sontsi pia. Ya Allah, e Fatiha yinu ya Allah ngaritowao ho monenia, harimwa e darasa yinu ikao ngasi swiru ke malaika wadzubu warizingiza. Hauka mtrume nde yarambia, uka heni wakati wandru wavumbua ndrongo za Mungu na mtrume, e malaika wo hudja wazingiza wandru, ze rahma zahaho zo udzuba, ngasi makini uka mtrume yekamba ndrabo, rimuamini, nasi rihuamini bo Mnyezi Mungu uka wende mwamba kweli, uka e malaika wo udzuba wadja zingiza wandru wala, ngariamini uka o malahoni rakantsi apvasa rishilao mirongo yaho yinu, karitsi harimwa kufuru, karitsi harimwa mbi, sha ngarihushilio mirongo yahaho. Aizo rihuombe Fatiha haja yinu ya Rabbal Alamina, o wakati unu, urinike ze haja zahatru, urisikiniye ya Rabbal Alamina, ngahuwalo wawade, ikao ze mbwade maladi zindji ziwarenge, lapitali no siha no heya, kwatsushinda ufanya mbandrongo, ze maradhi ziwarenge o mwili sa zilemewa. Wandru wao kwatsina pvwahenda, itso tsi ndo kahubu Mnyezi Mungu, ngaritowe Fatiha yinu ya Rabbal Alamina. Ngapvo wadjwandza wazaye o wandru wao, wapvirize lapitali ne ze traitement, haina zofanya zifanyiha, sha kwatsudjo uzaya hauka ye amri ngiyo nawe bo Mungu, ya Allah, wende ulo ne amri. Leo ritowe Fatiha yinu uwasikiniye ya Rabbal Alamina. Ngapvo wadjo handza wahundre permis, ngapvo wafanya première fois, deuxième fois kwatsuhundra. Ngapvo wadjo handza wahundre ze kodi kwatsuzihundra. Mapesa yende, nvuu zende, déjà wasa warumia, déjà sawa watsindzi ha twamaya hosoni mwe wanadamu. Sha kwadja tsindzi ha twamaya hosoni mwaho bo Mnyezi Mungu. Owandru wao uwasikiniye harimwa e Fatiha yinu ya haja yinu. Uwasikiniye ya Rabbal Alamin. Ya Dhal Quwwatil Matin, uwasikiniye. Ze djitihadi zahawo, ze nvuu zahawo, watsungwenda wefanya examen ya permis au ya kodi, watsuhundra. Mnyezi Mungu wasikiniye e Fatiha yinu ike kabuli nao, ike ndo wakati wahe kabuli ya Rabbal Alamina, hauka wende mwinyi udjo wanika, uwanike. Kwadja tsindzi ha twamaya hosoni mwaho, ye Fatiha ya haja yinu, harimwa e darasa yinu, ritowao ya Rabbal Alamin. Ngapvo wanawashe watabiha wadjwandza wahundre wandru waume, kwasipara wandru waume. Wandru wao wadjwandza wahundre wandru waume, kwatsuhundra wandru waume. Hau wahundru kazitsukiri za enshi. Heni sa wahundra mndru mme ngatsungo menyeha. Au hadjwandza wahundre kazitsukiri. Mnyezi Mungu uwasikiniye. E Fatiha ya haja yinu. Wandru wao uwasikiniye, uwavwerehe. Uwaruzukiye wandru waume, wadjo uka sitara nao, wake maesha mema nao, wadjo uwandza, wawandzize, waishiliane ya Rabbal Alamin. Nanu wanaume pvao wadjo handza wahundre wandru washe watsuhundra, uwanike wandru washe wa kheri, wa sitara, wadjo hishiliana, mwafaka, wake sitara, wasitiriane. Mnyezi Mungu uwanike mwishiliano, uwabuliye bahati ya Rabbal Alamin, uwasikiniye, uwanike washe wa kheri, wa halali. Na haina mndru ikao ngena wana, o wana wao wadungu mvinyo, au wadungu bange, au wadungu twabiya mbi, au groupe de règlement de compte, au groupe za drogue, au groupe za ndrini, o wana wao wangamia. E Fatiha yinu ikaye dalao ya Rabbal Alamin, usikiniye o wadzadze wanu, usikiniye o wadzadze wanu, no wanashe watru wanu, no wababa wanu, wasikiniye. Haina ulo na mwana yadunga twabiya mbi. Haina ulo na mwana yadjuha yarantsi le daho, yadunga twabiya mbi na groupe mbi. Usikiniye wadzadze wao ba kwatsina zofanya. Haina zofanya wafanya. Haina zoba wamba. Haina hahwenda wende. Haina horema wareme. Ye milango piya yibaziwa. Kapvatsi wopvira. Itso tsi ndo mlango wahaho. Leo e Fatiha yinu wadja pvo mlango dju haho. Ye Fatiha yinu udje uwasikiniye. Udje uwavwerehe. Uwasikiniye. O wana hawo wao. Uwaredjeze. No wanaume hawo wao. reka ndo wanaume hao, reka ndo wana hao, uwaredjeze harimwa ndziya ndjema, uwatowe harimwa bange, uwatowe harimwa mvinyo, uwatowe harimwa gurupu mbi, uwadundze ye ndziya ndjema ya Rabbal Alamin. Reka wanaume ndo wapoteya, reka wanawashe ndo wangamiya, uwaredjeze, owo wazaya waone raha, ze famiyi zidjibiwe uka, alhamdulillahi, Mnyezi Mngu katsina zimshindao. Ya Rabbal Alamina, wakati unu ye Fatiha, haina mndru ikao ngena haja itsoka yontsi, wandzo wahundre ze hazi, wandzo wahundre ze mapapier, wandzo wahundre maesha, wandzo wahundre misafara, wandzo wahundre biashara wafanye, wandzo haina mndru ngena ze haja zahahe, Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala uwanike eza kheri. Mnyezi Mngu